Croeso nôl, mae'r amser am Adam Gilder nawr. Ie, rwan, mae Adam Gilder yn licio trin geiriau. Trin geiriau? Yeah, like play around with words. Oh yes, yes he does. A heddiw, mae o'n trafod geiriau sy'n dechrau hefo chwa. Can you think of any? Chwadan. Chwadan. Oh, you're such a gog. Chwater I wedi pimp. Chwarter wedi pimp. Chwilio. Chwilio. Chwysu. Chwysu. Boom! Beth yw chwysu? Sweat. Oh, yeah, well, sa'n chwysu. Anything else? We leave on a high. Chwythu. Whistle. Chwysl. Whistle while you work. Chwibanu. Chwibanu. Beth bynnag. Cari amlaen, Adam Gilder. Helo, neu fel rydyn ni'n dweud yng Nghymru, ia-ba-ba-ba-he, ia-ba-ba-do-he. Un o'r rhinweddau properties gwych sydd gan yr iaith Cymraeg yw ei bod yn cynnwys llythrennau, letters, sy'n creu swnod. Fy hoff un o'r rhain yw ch. Mae'n swnio fel bod bws wedi parcio ac yna wedi peidio diffodd yr injan. It sounds like a bus has parked and it hasn't turned off its engine. It just sits there, idling, for about an hour, just and I'm meant to go back to sleep when that's happening. I can't get back to sleep. Sut allai gysgu? How can I go back to sleep when of a bus outside? I'm being kept awake by the of a bus. Felly heddiw, dwi am adennill, I want to reclaim the ch. Ond just i Orwell, na defnyddio geiriau sy'n dechrau efo chw. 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 It's owl appropriate. Chwythu. Blowing. A dwi wedi cadw'r gorau tan y diwedd. I've saved the best until last. Dyma trysor cudd o'r iaith Gymraeg, the hidden treasure of the Welsh language. Chwarli gwgan. Gyda'r holl ansicrwydd am y gair chwarli gwgan, dwi am awgrymu, I would like to suggest rhywbeth gwych. Nawr, efallai'r gair mwyaf hwylus erioed yw chwarli gwgan. Dylsyn ni ei ddefnyddio llawer mwy. Pam na all ni ei ddefnyddio i ddisgrifio unrhyw beth sy'n troi'n gyflym? Why can't we use it to describe anything that spins quickly? Ar ôl i'r cwch syddo, cafodd y goroeswyr eu codi o'r môr. Survivors were airlifted gan chwarli gwgan. Ar ôl gweld ei gynffon ei hun, chwarli gwganodd y ci. Rwch y DVD yn y chwarli gwgan. It's dangerous to reheat chicken in the chwarli gwgan. Yn Geneva, mae gwyddonwyr yn gwrthdaro hadronau. Scientists are colliding hadrons in a huge machine under the earth. Mae'r hadronau yn gwibio ar cyflymder o... It's the large hadron chwarli gwgan, is what I'm getting at. The large hadron chwarli gwgan. Okay, I'm sorry, I'll stop. Chwarli gwgan. Yeah. Beth yw hwnna? Mae'n air da, dydy. Chwarli gwgan. Chwarli gwgan. Fel spinning toy fel whirligig ydy o. Iawn, ac O'n i'n meddwl bod curly-whirly. Ie, chwarli gwgan. Ond mae'n cael ei ddefnyddio ar gyfer unrhyw beth sy'n troi, really, like merry-go-round, you know? Oh, okay. Neu yn y fairground neu yn y parc. O, ti eisiau reid ar y chwarli gwgan? Chwarli gwgan. I'm going to call my firstborn that. Come on, chwarli gwgan. Der fan hyn, chwarli gwgan. Amser te, chwarli gwgan. Der fan hyn. Ti'n gwneud ie? Ti'n gwneud catch on? Diolch yn fawr. Ei, beth sy'n nesaf ni, e? Wel, mae gennym ni eitem lle da ni'n edrych ar be mae pobl yn wisgo. A da ni'n gofyn i Anni Saunders heddiw. Be ti'n wisgo? Helo, Anni Saunders ydw i, a dyma beth y fi'n gwisgo heddi. Byddwn ni'n disgrifio'n steili yn bach o gymysg. Mae'n wisgi o ddydd i ddydd yn ddibynnol iawn ar yn hwyl fi'n credu ar y pryd, a'r tywydd falle. Mae'r edrychiad fi wedi penderfynu mynd am heddi. Fi'n wedyn ni bod yn eitha 40, a mae'r sgwrs mae'n cyd-fynd gyda'r edrychiad yna. Mae fe yn eitha hir, mae fe o dan y penglin.
Fi wedi penderfynu gwisgo crys bach yn oleiach i beth i fi fel arfer yn gwisgo, achos fi'n gwisgo lot o ddi fel arfer. Just i fi gyd fynd gyda'r tywydd, achos mae bach fwy heilog. Ar y crys mae yna eitha lot o danes gleiniog, achos fi'n licio gwisgo sparkles yn y dydd. O hanfodol bwysig i wisgo sparkles, dyle bawb wisgo sparkles. Hefyd, fi'n licio dewis un lliw penodol i wisgo gyda Gwisg, a heddi fi wedi penderfynu gwisgo lot o goch. Felly mae 'da fi coch ar y sgarff, sydd ddim yn perthyn i fi, ond heddi mae fe yn. A hefyd, mae 'da fi modrwy goch fan hyn. O dan y coler fan hyn, fi'n gwisgo, sgarff yw e heddi, ond o'n i wedi gwneud hwn a band gwallt yw e fod. Ond o'n i'n meddwl, o'n i eisiau ychwanegu, gan fod fi wedi sôn am y coch, o'n i eisiau ychwanegu bach o goch, a weles i hwn yn gornel yn llyged yn y stafell, a penderfynu taw sgarff bydde fe heddi. Eto, fi'n gwisgo coch ar yng ngwefusau. Mae'n gwirionedd cyfuniad o 2 lipstick yw hwn, achos oedd dim 'da fi cweit y lliw iawn, felly roeddwn i bach o oren mlaen a bach o goch. Fi wedi gwisgo'r siaced llwyd mae heddi. Mae 'da fi lot o siacedi. Mae'r un yma yn benodol yn perthyn i'n chwaer, a dwi ddim yn cael yn ôl. A wedyn mae 'da fi bathodyn arno fe hefyd, sy'n Gernyweg, yn gweud is Cernyweg this, sy'n golygu wyt ti'n siarad Cernyweg. Ac y fi yn. Ond mae fel arfer, rhan fwy o bobl Cymraeg yn gallu darllen e, achos mae'n darllen yn debyg i'r Gymraeg. Fi wedi penderfynu gwisgo het heddi. Sa'n gwisgo het yn aml. Fel arfer pan fi'n gwisgo nhw, mae fe achos mae'r gwallt ddim wedi troi mas sut fi'n licio. Ond heddi, o'n i wedi gwisgo fe i fynd gyda'r Gwisg, achos mae lot o lliwiau mae llwyd ynddo fe, a mae 'da fi'r siaced llwyd mewn heddi, felly ni'n meddwl bydde fe'n gweddi. Penderfynus i wisgo sgidiau me heddi, gan bod fi wedi cyfeirio at y lliw coch. Maen nhw'n sgidiau hollol anamarferol. Alla ddim cerdded lot ynddyn nhw, ond fel arfer fi jyst yn bwriadu eistedd o gwmpas, felly maen nhw'n stiwtio fi'n ffain. Fi wedi gwisgo sanau bach gwyn gyda nhw hefyd, benodol achos fi'n licio bysau'r tran yn gyffredinol, felly fi'n neud yng ngorau gyddio nhw. A hefyd i gyd fynd gyda tymor y Gwanwyn eisiau neud edrych bach fwy ffres. O ddydd i ddydd, fi'n seilydd a fi'n gantorus, ac felly mae ynelwedd a be fi'n gwisgo'n eitha pwysig, a fi'n rhoi lot o bwysys yno fe. Felly fi'n dieddol o feddwl lot yn biti beth fi'n gwisgo bob dydd. Sa'n mynd mor bell a meddwl biti y noson gynt, ond weithiau fyddai'n hwyr i'r gwaith achos bod fi ffili fynd o'n o beth i wisgo. Ond mae'r the secret's out. Whoops. Anni Saunders ydw i, a dyma be fi'n gwisgo heddi. Diolch, Anni. Mae hi mor hardd, dydy? Boeth. Boeth. Hot. Diolch yn fawr. A ti hefyd, ti'n hot. O, diolch. Ti'n boeth. Pa'n poeni. Beth wyt ti'n gwisgo? Sgidiau, yw'r holl, ddim dillad. Felly sgidiau ydy dy wendid di, weakness, ie? Ie, wendid, weakness, ie. A gŵr fi yn dweud, dim mwy sgidiau. Felly dwi'n meddwl 100 par o sgidiau dy fi. Mwy, falle. Really? Mae hynna'n lot. Ie. Lle ti'n cadw nhw? Ti'n cadw nhw mewn boxes? Boxes, ie. Ti? Gyda lluniau o beth. Oh, really? Wir. Sex in the City. Mae hynna yn, go iawn. Dwi wedi tyfu lan gyda Sex in the City, felly dwi eisiau fod Carrie Bradshaw, really. OK. Diolch yn fawr iawn i ti, Connie, am gadw cwmni i ni heddiw. Da ni wedi cael lot o hwyl. Diolch, dwi'n siafft gyda sgôr fi. Nes ti'n arferchog, oedd ti ar dan, ac yn gystadleol iawn. Amser egwyl. Ie, gwyl bach. Wel, na chi mewn chydig bach.